Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8 a neu 27 pan 33na sungah en le hang, Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, mite in kei kua hong ci hiam ci-in a dotna le note in ah kei kua hi hong ci nai uh hiam ci-in ah a dotna thu hih nam nih i thei hi. A dotna ah Peter in ah, mite in ah nang pen ci, pawlkhatte in ah kamsangpa Elijah hong ci zong om hi, kamsang khat tehteh hi ding hi ci zong om hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah nang in ah kua hong ci na hiam ci a dot ciangin ah, nang pen Jesu Khristu na hi hi ci-in ah dawng hi. Tanglai in ah hih mite in ah Topa Jesu a muh ciangin ah thupi sa mahmah ahih manin tua hun lai-a mi minthang kamsangte dingin na ngaihsun a, pawlkhatte zong galhang galzopa in ah Lai Siangtho lui sungah zong tua banah na thei hi. Ahi zongin ah Peter in ah ama theihna in tuate khempeuh sang sensang zaw in ah, thupi zaw in ah Jesu Khristu cih ciangin ah gumpa honpa, mite mawhna panin ah a tankhiapa hi ci-in ah thei hi. Tua pen Topa Jesu in lungkim mahmah hi. Ama i a pianzia mawhna panin ah mite tatkhiatna, kimuhdah pan itna ah kaihna, ama i nasepna taktak pen Peter in tel ahihna thu Topa Jesu in thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Topa Jesu pen en ei Zomite in ah bangci bangin mu i hi hiam, ei le ei kisittel ni. Nidang lai in ah ci le hang ei Zomite adingin Topa Jesu pen lawki panin ah Khristian ah hong paipihpa hi. Beh le phung, u le nau, khua khat le khua khat, minam khat le minam khat kidona panin ah kipumkhatna ah hong paipihpa, kimuhdahna kikhenna panin ah ki-itna kipumkhat ah hong paipihpa Topa Jesu hi. I Zogam, i Khamtung gam panin ah Kawlgam, Vaigam, mun tuamtuam leitung bup ah thupha pian ah a hong tungsakpa Topa Jesu ahi hi. Tua pen kikhial lo hi. Topa Jesu in ah eite tua bangin ah thupha hong pian ah hong tonpih hi. Ahi zongin ah tuni tun ciang i kisittel ding bang kisam lai hiam? Nidang lai-a bangin ah kimuhdahna, kikhenna, beh le phung, u le nau kitotna, minam khat le minam khat kidonate om nawn lo, gal le sa om nawn lo in ah tu in ah ki-itna, kipumkhatna tawh Khristian sungah nuamtakin i nungta thei hi. Tua i nuntak theihna panin senkhat i kah nadingte ah zetna tampi zong i thuak hun hong om hi. Tuni tu hun laitakin ah ei Khristiante sung mahmah Topa Jesu min mah suangin ah u le nau a kikhensak, beh le phung a kikhensak, pawl kikhen, pawlpi hang tawh mi tawh a kilem lo, beh le phung pen Topa Jesu in ngaihsun in ah ei pawl teng, ei unau teng cih banah Topa Jesu a khen tham mi tampi tak zong i om hi. Tua pen zetna hi in ah, dawimangpa zetna ahih manin tuate pen i kidop mahmah ding kul hi. Topa Jesu in ah kipumkhatna hi cih theihna piangin ah, Topa Jesu min mah suangin pawl kikhenkhen, u le nau kikhenkhen, tua bangin ah kitotna, kimuhdahna tampi zong om thei kha hi. Tuni in ah tuate kipuahpha in ah Topa Jesu in kei a dingin bang hiam? Lungnopna hong piapa hi, cidamna hong piapa hi, kipumkhatna hong piapa hi, u le nau hong kilemsakpa hi, mi khempeuh tawh hong kilemsakpa hi. Leitung bup ah deidan nei lo, minam deidan nei lo, u le nau, sung le pu, kua kua cih deidan om lo in ah itna tawh na a sempa, mawhna panin ah hong tankhiapa, a sia panin ah a hoih a hong paipihpa hi cih phawk in ah, eite in i nuntaknate sungah tua lungnopna i ngah nangin i hanciam ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in nang a dingin bang hiam, kei a dingin bang hiam? Eite in ah ngaihsun in ah Topa Jesu hong piak kipumkhatna, ki-itna, kilemna tawh kalsuan in lungnopna i ngah nang, amah sungah a nuamsa mi i hih nang, mawhna panin a suakta, tatkhiatna a ngah, a lungnuam, a lungdam mi i hih zawh nangin hanciam ni. Tua pen Topa Jesu hong deih hi. Mi nuamsa i hih dingin ah aman hong deih hi cih phawkin tuni Topa Jesu kei a dingin bang hiam cih ngaihsun in ah i nuntaknate sungah Topa Jesu tawh nungta khawmin ama deihna bang i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.